Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania na nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nũkwendekethya kũseũvw'e walany'o mweũ wa kũũngamĩa kĩsomo kya senior secondary vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kĩsomo kĩthĩwe kĩte na ndĩvi. Aineena na ene nthĩ ala matũaa na kũthũkũma nthĩ ya Ũingereza, Nyoro aiweta kana silikalĩ yaĩlĩte ũvatha kĩmanza kya silingi bilioni 30. Aiweta kana ilovi ithi syaĩlĩte kũũngamĩa na kũtetheesya amanyĩw'a kwa kũmavetangĩa mũio mũito wa ndĩvi sya masomo. We require only 30 billion Kenya shillings to make education in the senior secondary schools free and totally free, including the lunch program. And I am proposing that out of the money that we get at the constituency level called CDF, the country to get 10 billion shillings from there. That is 30 million Kenya shillings from every constituency, including Kiharu. So we'll have 10 billion shillings from CDF. We also talk to our governors to also give up 10 billion shillings. And I'm already talking to them from their equitable share. And then the national government, out of the 4.2 trillion Kenya shillings budget, to also get 10 billion Kenya shillings. And then we form a kitty we may call Kenya Day Secondary Schools Kitty. And that money is enough to make quality education accessible to all day scholars across Kenya for free without paying anything. I don't want this agenda to be an election year agenda. The Kenyan budget is made in June. I want that issue to be done by that June, if not earlier, so that every Kenyan can get an opportunity to be a better workforce and to be a better provider of human capital. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ ala tũkũmanyĩsya nĩ kana MCA wa Tala ũla nĩ Jackson Ndaka nĩwakũlya asyai meyumĩlye isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩseso ya usũsya wa mbasi ĩla yĩendee na kusũsya kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo. Ndaka o ta ũu nĩwenda alimũ anene methĩwe na ũmĩĩsyo vate kũtũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ kwĩthĩwa asyai aingĩ nĩmavinyĩĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati. Ayenda alimũ anene kũeka ũkwama na mavalũa ma amanyĩw'a ala maminĩte masomo na makaemwa nĩ kũĩva matialo ma maĩlo ma sukulu kana fees. Kumĩlĩla ũnĩ nĩtwambĩĩa ĩseso ya kũnengane bursary sya County Government of Machakos. Na ndyasya ũũ, kĩsomo nĩkyo kĩtonya kũete wananu wa mĩsyĩ. Mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩ-maendeeo, kĩla kyũkĩlya mĩsyĩ ĩsu no syana syasoma. Na nũndũ yu nĩyo mwanya ũla mbunge ya Masakũ yĩsĩlĩte, na mũtongoi wa serikali ya kaunti ya Masakũ mesĩlĩte, ngũlya ũũ nĩtwambĩĩa kũnengane bursaries. Andũ makeyumya kwa wingĩ, nĩ kenda mũndũ akoka akosa form, na wosa form, we twĩmyenda yĩna fee structure na kĩvandĩ kyaku. Na ketha wĩ wa ward wa Tala, now'o waĩle kũka kwosa form ĩsu. Ũte wa ward ũũ, ndwaĩle kũka kwosa form ĩno. Kĩla ward wĩ na mbesa ila syaw'o. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngũlya ũũ, nũndũ serikali, both national and the county government, nĩsyĩyumĩtye imũ facilitate asyai ala avinyĩĩe. Twĩthei tũkyendana, na twĩnengane o myanya, ketha mũsyai ũũ no mũvinyĩĩe, tũmũnenge mwanya, ketha ndwĩ mũvinyĩĩe, vai haja ya kũka ũtinda tũvinyĩanĩe naku, tũnenganei mwanya. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda kwasya nĩ kĩndũ kĩmwe. Syoka ũvika saanĩ sya kĩsomo, tiekane na siasa mbingĩ. Tũkwatei syana mbau na tũimalũlũmĩlĩĩlya methe sukulu. Nenyu alimũ ma secondary schools, mwĩtha mwĩ na ũmĩĩsyo, mũyamba kũeka kũkũa syana, mwambe kweteela. Nũndũ ve mbesa yu isu sya bursaries from the national and from the county government syĩkũka. Ambai kweteela mbesa sivike, syavika, wĩse ĩthĩa ila mwakwata no mwambe kũmĩĩsya syana ikekala sukulu o vanini. Nũndũ ta yu mwĩw'a sua yu yĩkw'o, kũi mbesa, na nĩ kũthũku mũno. Kwoou alimũ maitũ ma secondary, syo tũimũkũlasya. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ, nĩnatiie Minister wa Education anengane executive order. Asya certificate sya syana, results, silekw'e. Na nĩsaanĩw'e mũno alimũ aingĩ ma secondary schools no maendee na kwĩkala na result slip sya syana. Kethwa wĩ mwalimũ wa secondary school na nũemete result slip ya kana, kindly lecha. Nũndũ is executive order from the government. Eka ũtũkũlya mbesa ii syuma va, ti syaku, vai sukulu yaku. Sukulu nĩ sya serikali. Serikali ndĩasya results ilekw'e, nĩyĩsĩ mbesa isu vala syĩkuma. Masukulu mũno ma sekondalĩ nĩmendeka kũkumbatĩlya kĩsomo kya ũndũ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno nyũnyi, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũteũnengwa ũthei mũno ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa nyamũ isu na kũsiĩĩa imwe syasyo siithela vyũ. Ũũ waneenewa nĩ Caroline Mũtheu, mwalimũ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Christopher Kĩamba, kavindanĩ kala meĩvikĩte mũũndanĩ ũmwe kũya Makoyo, ũla wĩthĩĩtwe ũisũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa nyaa na nyamũ ingĩ, vala waweta amanyĩw'a makwata ũmanyi wa kũsũvĩa nyamũ isu vakethĩwa ve vata kwĩkalany'a nasyo na kwĩkĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya kana nyamũ isu syĩnathela nĩsyekala syĩ ũsũvĩonĩ. Whatever learners see stick more than what you teach. Actually, what they hear. So whatever they see, it sticks more, even better. Yeah, we are actually looking at the 21st century learner, because we are also looking at globally how they are going to fit even in the world of conservation, because we are looking at also the global warming, and also we are looking at the conservation part, because number one, all these animals, they create our world. So we are going to look at people also who are going in the future, because right now we are talking about Amboseli, the crisis in Amboseli. Do we have learners who are being taught in class, and in future they are going to make a change even in the world to come about the conservation of wild animals, more so the birds, which are least actually considered to be wild animals. Makoyo Farms nĩyĩthĩĩtwe ĩnengete syana opportunity nzeo ya kũsoma practical, kũinteract, kana kũsoma me makwĩka syĩndũ ila mosoma kĩlasinĩ, na kwa nzĩa ĩsu syana nĩsikwĩthĩa sikwelewa nesa kĩla makwĩka ata, methĩĩtwe mesoma kĩlasinĩ. Ostrich syĩtawa nyaa, vena ino sikwĩtwa emus, na vena mindati, birds, nyũnyi ingĩ ta tausi kana peacock. Moka vano nĩmosyona na more other birds. Na mavika vano pia nĩmakwona ũĩmi wa matukũ aya, kũla makwona ta dragon fruits ila tũvandĩte vano, na garden, na in terms of vegetables, nĩmakwĩka atĩ nĩmosoma nesa. Ostriches provide feathers, meat, eggs. The ostrich shells from the eggs are very hard that can be used as home decor and, yeah. And for the emus, they're the second largest birds in the world. We have learned that the males are the ones who help to incubate, which is so nice, and the females, we have learned also that they have to go after they lay an egg, just to go to other males and look for another family with another couple. After they hatch, the males are the ones who take care of the hatching process of the incubation. Maovisa ma volisi kauntinĩ ya Mombasa nĩmakĩĩthĩsye aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu ũsesei wa kwĩana kavindanĩ kala mekwĩthĩwa mayambĩĩsya kũtĩĩa kũya na kũvoya mwei mũtheu wa Ramadhan kyumwanĩ kyũkĩte. Maneena kavindanĩ kala matwaasya kĩkalo kĩ mwanya na ikundi imwe ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu maweta kana mayĩvikĩĩa kũlekya ĩkanda maũndũnĩ ma ũkũnĩa ũsesei na mũno kwa ala meũtũmĩa ndawa sya kũmila. Mũnini wa komanda wa maovisa ma volisi Defala Ibrahim nĩwaweta kana maĩleela na kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na ing'endilĩ ino. Na wale vijana ambao wanatumia mapanga, wakati wowote tukikupata uko katika kitendo hicho cha kutumia panga, na sisi tutatumia sheria ile ambayo inatukubalia sisi, na si nyingine ila tutatumia silaha. So wewe kama umeamua kabisa kutumia panga, jua sheria iko ambayo inaturuhusu sisi kama polisi kutumia silaha. Hiyo ni terrorist, and we shall deal with terrorists with the full force it deserve. Jamaa Mtwapa pale amekatwa mapanga. Ni nani aliyetokeza akasimama na yule wa Mtwapa? Ile incident imetokezea saa 8 za usiku, Bwana Ali Nuno akishirikiana na kikosi chake cha usalama, by saa 1 wote walikuwa wameshikwa. Hii incident iliyotokezea hapa Tononoka, baada ya 2 days, the third day, wale wawili vijana wameshikwa. Kwa hivyo Bwana Ali Nuno yuafanya kazi. Sasa sisi la muhimu na la msingi ambalo tunataka tulizingatie, tumeamua sasa hivi kama community, sisi tutasimama na yule victim. Kuna Wadogo wakianza zile tabia, watu wakija kuwatafuta, mwachukua vile vitu mwavificha, mwasema watoto wenu wako innocent. Alafu baadaye ina escalate hii tabia, ndio inakuwa mbaya. Twaishi kwenye mazingira ambayo hayana raha, hatuna raha. Twaona mtoto fulani ni mwizi na hatuwezi kusema, kwa sababu tukisema inakuwa ni lawama. Lakini kwa sasa tumesema enough is enough, na hili hatutolikubali tena. Kwa hiyo kila mzazi ambaye amjua mtoto wake ni mhalifu, ajiweke tayari, sheria itachukua mkondo wake. We cannot do this with all these gangs roaming around in Old Town, and Old Town and Mombasa in particular is important as far as the blue economy is concerned, as far as the tourism is concerned, as far as the investment is concerned, as far as industry. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvonge wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wawĩsye mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, Waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ. Yu ta kuma ve laini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩyĩte maisha ata. Twĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala Wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, Wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtweleka na wĩti mwaĩlu. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũumanĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ nĩyendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana nĩyeekĩa mĩlatĩ ya kĩw'ũ na mĩtao ya kĩw'ũ isionĩ sya ĩlembeta ya Ũkamba. Machakos Township nĩ ĩmwe katĩ wa isio ila siũtetheka na mũlati ũũ wa ũseũvya wa soko na ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ. Mũlati ũũ wĩtethya ene nthĩ 150,000 Ũtalo ũũ ũyĩkwatiwa kwambata nginya 330,000 twĩvika mwaka wa 2040. Katĩ wa mĩlatĩ ĩla ĩminĩte ũthela kauntinĩ ya Masakũ nĩvo wa Kamũongonĩ Water Treatment Plant, matangi ma kĩw'ũ makekĩwa Kĩĩma Kĩmwe, Iveti na Katelembo. Tũisonga na mbee nĩ kana amwaitũ kuma ũtũinĩ wa Mĩguti kũya Githunguri kauntinĩ ya Kiambu nĩmatwaĩisye maandamano kũleana na ũtwi wa nzovi ĩla meũweta ta ĩendee na kũaa ene nthĩ. Amwaitũ aa na ala me na ũthatũ nĩmavinga lelũ wa Kĩgumo kũthi Kibishoi kwa masaa kauta maiteta nzovi kwĩthaa yũwaĩte mainyiva aũme ana ma mũika wa katĩkatĩ wa myaka 19 na myaka 35 nthĩnĩ wa mwaka ũmwe. Measya kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila mũno vangĩ nĩwingĩvĩte. Amwaitũ, kana mwaitũ ũmwe aiweta kũtiwa nĩ mwanae wa myaka 35 ĩtina wa kũnyw'a nzovi ĩla ĩvatisĩtwe ta ngũi kana chiwawa, mayĩvĩta kũkũĩthya athoosya ma nzovi na ndawa sya kũmila kethĩwa serikali yosa matambya kwa kĩlungu kya masaa 24. Pombe inatusirikisha sana kwa sababu watoto wetu wamekufa. Na watoto wanakunywa bangi, wanavuta bangi, wakakunywa pombe, na sisi tukasirika sana. Tukasema hii kilabu iondoke kabisa. Sisi hatutaki kilabu hapa. Waweke nini? Wakunywe supu, waweke botiki na mashoda, na sisi tuko sawa. Hiyo, si wamekufa watoto wetu wanne. Tumezika watoto wanne. Sasa tunasema enough is enough. Hatutaweza tena kupata hiyo. Nimekasirika sana juu ya hii club. Juu watoto wanauziwa ile pombe isiyo nzuri, ile mbaya. Unasikia mtoto wangu aliumia juu ya hii pombe. Kwa hivyo tunataka hii pombe, serikali yetu ichunguze ni pombe gani hii inaua watoto. Juu kuua watoto ni kuua ile generation inakuja. Kwa hivyo tunataka serikali yetu ishughulike juu ya hii kilabu, tena ijue kama hii kilabu iko ukweli. Tena wanauza kutoka, mtoto wangu alikuwa mbele anakunywa kutoka saa 12 asubuhi mpaka usiku. Kwa hivyo hii klabu ni 24 hours. Hakuna masaa, na wanatuambiaga ati iko masaa. Sasa tunauliza serikali, kwani hatuna serikali ikiwa hii pombe inaendelea namna hiyo? Hii ni wa tano. Huyu wangu ni wa tano. Wale wameaga kwa hii mwaka. Si inaitwa umbwa. Hii. Ni pombe mbaya. Sawa. Serikali tunaiuliza, kwani kuko na nini? Kwani wamepatiwa barua ya kuuza hiyo nini, hiyo pombe mbaya, ama ni nini kunaendelea? Juu inauzwa hapa na hawashughuliki. Tunataka hii pombe iishe kwa sababu unaona watoto wetu wameharibika. Na wako na miaka 40 na 30 na wameharibika sana. Kwa hivyo hii pombe ikiondoka hapa, akienda huko Gitwe na Gathugu, atatoa nini? Atatoa thogora wa kwenda huko. Kwa hivyo akikuwa na shilingi 5 ama akuwe na 50, atakaa hapa, nimpe ngima, nimpe akue ugali. Kwa sababu anatoka hapa anaingia, anaona geti hapa kupingwa, akaivishia namna hiyo. Kwa sababu hii kilabu iondoke hapa, tutasema asanti kwa Mungu. Tutasema asanti kwa Mungu. Si ni wachana wa kuuza pombe. Ananyonyesha mtoto yangu. Akinyonyesha mtoto yangu hana kuoleka. Hana oleka. Hata hii baa iondoke kabisa, kwa sababu hii iondoke kabisa kwa roho ya Mungu.